bagusiba minto nabakwandira ndonsi ya simure mambingia nyasaye numia otwanchira naende kuboka litukolinde elio kogendereria emirimo yense nganchere nkwanira abana baita bagusi especially ngukwanira mwensi lakini especially mono nkwanira abana baita banyaruka omanyete etabi negentekia etabi teriko gurubese etabi no muntu omanye no kuna cheki na gutwara etabi engia omutandao norochire okarekoro kwa TikTok naende abantu abange bamanyire nga ekerogo trend igokorosi chibese online kineke abantu abange bamanyete bono abantu barigiri chinchira ao bagotema go trend abande batarire gesobono ngango trend bare abande rero bakare konyegerera insei ngango trend bare abande rero bakare gotinna barabuneke megongo ngegendo ngere bakare kuoroki kuruwaye bichebwate ngaigo bono ngo trend bare. Let me tell you, ayebuno mwane nyaruka otararengereria korosie video TikTok ebo riswali elimo e video yigwataka kubeka omwana o arataka kubeka video bunne yayo tegete kubeka no igubuya onyete gokogokia tigana nebikori ebyo yani mwakorire bikori TikTok paka nkumeti nkike bantu bandere mukare gotenga gesobono yani you don't care montaru sidie yanga akari kuyitira nsinsi gisa kuikaku pako kumenga nkike abandi baino bintombire birende mwasese nituguna birobyo ebimo ikaranzira yani bono mwabibuchiri TikTok paka bono yani uririe video ndo kuminga ki bono oyo tato mwabasaga ikaransiti rera bagakamba kare TikTok achikubwata iganyore nga no mwana oyo ukari kumusigikirie bintegesa kwiki asa father akibono gokora yani you know abasongo bagoteba nga internet never forgets ejire yo kare kubisugumo ko bikaransia ora tuka no mwana wo gokoramo na yu muiburi no goke okonyora to kogoka tiga ono rero e video nere kare go trend yeri talk omwana nare yo munyaro ko munyakieni mono munyakieni kabisa nane go bada ne isabe giria sabana bono oyimukire origiri toke ngana rio musaje li toko ngombe libese naende de ani tabuati aibu no hare omogima yuko akaba gusinki bono kiaba chandai ego yondo kare korugoserosi yondi naro kare korukurosi oturendi sana TikTok horokiru bakakorera origore na igware gose golf Rosi naga achete live on TikTok karibu nare karibu nare kibono kyabachanda abana baminto nabokori content in a very bunabona kaka nje I'm a content creator lakini nana kurusianga nga content ngo create lakini content yanes you do watch aki abana baita bagusi muri Kenya na isiko ya Kenya especially abana banyaruka mwatu sariri rieta etabiembe kangana kuona mangano makongwa lakini asenge nche video ye tinta tikotokania abantu video ye abantu bakoyirere na abange abande muri chi familia mo ko watch kaka mete chi video cyane ngo bekuchire in a family gathering
moko watch nyomba iko tintageti gutubeka mang'ana go sarie kigusi lakini bari mu understand what I'm talking about. I'm addressing abana bagusimo ndigerete abande muri nabayibuli bayino kamuranche sika chimbo cyo mugusi tari monto mokungwa gotara gesobono mugusi tari monto mokungwa kworo kitinsemo cha chansoni ase kamera sabantu bari otara kore bikori ebyo inyoro tatomi no na nyokomoyo bari otara kore bichene ebyo inyora no chobe mokomonto mono your father in law ekera kuigura TikTok your father in law aigura TikTok homanya kanyoranga daughter in law nehero onchugete okumuikaransirie okubuto ransige kwiki akabono musajo yakora tikatosikane tokini abana titokini gesaku kegochigosira ebinte bitu achakire gokobia korwa sande yani twakobiri chitabi pake chinde bono cha etaniri rero no ekanisa mukari gochia rero abana besi ekerte nyomba mambe bakamogoroba ningi bagokora ebako nago gendo ngere mukari koruka twerking ebakari go twerk abayiboli tagarara. I'm talking to you parents. Abana basalikire. Kitabinchira abana bakobiri kitarengese ino. Kitabinchira abana bakobiri aje buno mwiboli otabwate kurwoboke aseki. Umwana yo chiro mutandao okobiri etabi ogerente ekerugo cha gotaboboka mama ekerugo cha gotaboboka umwana ine angolia kwebeka mwao nyomba otindeke story eyere. So omwana ere no tema komoronge ya tokunyara musabere nyasaye amokonye naenda abagusiba minto kokwanyorera omwana chaki omwana ne chimbu chyo ekanisa. Of course abande kwanda bari kanisa baike kanisa basarika lakini at least bring up a child in the ways of the Lord. Isika teribuya batera ngore kokotera enzeye ne mamba enzeye ne mamba orendete komera yamerira bagaka yamerira bangina enzeye ne mamba orendete komera yamerira basae yamerira bagaka enzeye ne mamba orendete komera enzeye ne mamba igigorteiga it will swallow you anytime. Enzeye yo bekerege kuba it will swallow you anytime. Tafadhali ka kyabana ba minto nabasorora kakina abasoroire asomoyo bwo gwancha ebikori ebimukare gokora TikTok tiga please esike gosobe esike respect sikeme. The Bible says our bodies is a holy temple of the Lord. Kaki kamuranche sikeme bere yaino twareme bere yaina maskani kamuranche tawa shiori mebere yaino ono nonye na etiga ndakuburi oragenda otirio nyore ndagere ya shiori chingi chikorie ndagere inori abasacha mura. I'm asking you nonyo mo mukungu obegete bina maisiko TikTok ngane ro kunyo mo mwere kabo mukungu. Will you do that? You can't. Why should you open your food to every person? Mukari kubiko bayanga bayigeta hebina mabire kwasi rero mukari kwero ka light skin bane mukari kwero ka soft skin usenga ki ebikori bane mukari kubika chianga chiba chorte buna muibure twe muri mu yani anyway yesaya tikaba see you in the next video. Santeni sana bagusiba minto.